A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah wa syukrillah, sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Ini suatu pasal pada menyatakan sunat yang ta'alluq dengan haji. Ini sunat, ini pasal pada menyatakan sunat yang ada hubungannya dengan haji. Bermula sunat mandi karena ihram bagi tiap-tiap seorang pada tiap-tiap hal, hingga bagi perempuan yang haid dan nifas sekalipun. Sunat mandi karena ihram bagi tiap-tiap seorang. Sunat dari yang berhubungan dengan haji atau umrah. Sunat yang hubungannya ada dengan haji atau umrah, yaitu pertama mandi, karena mandi untuk ihram. Sunat bagi orang-orang yang hendak melaksanakan ihram mandi. Nang kayak apa orangnya? Halnya kearahatan apakah? Tetap sunat hukumnya mandi. Hingga bagi perempuan yang haid dan nifas sekalipun, walau bibiniannya walau nang bahaji dan berumrah atau nang berihram, ini bibinian nang rahatan haid dan umrah, haid apa rahatan haid dan nifas, tetap disunatakan mandi itu untuk memakai akan ihram. Karena maksud menyucikan badan, tetapi sunat bagi keduanya itu berniat mandi sunat, dan terutama bagi keduanya mentakhirkan ihram. Orang nang haid dan nifas tadi jangan berniat mandi wajib, tapi niatnya untuk mandi sunat ihram. Jangan berniat mandi wajib. Mun belum tiis haid dan nifasnya, jangan berniat mandi wajib, tapi niatnya sunat ihram. Beniatnya tah, beniat mandi sunat ihram, jangan beniat mandi wajib. Kalunya kada tiis lagi haid atau nifasnya tadi. Dan terutama bagi keduanya mentakhirkan ihram hingga suci daripada haid dan nifas. Nang lebih bagus orang haid dan nifas itu ihramnya sudah tiis, itu lebih bagus. Tapi bisa aja belum tiis lagi, asal jangan sampai masuk ke dalam masjid. Orang bahaji itu
mun inya tinggal padang Arafah aja, Arafah Mina itu ada masalah. Karena kadada nang diharamkan orang haid itu masuk Arafah, kadada jaka masjid ada. Jadi orang hendak berhaji, bibinian hendak berhaji pas datang bulan. Ada apa-apa Cuma karena tawaf lawan sa'inya dudiakan sesudah tiis haid atau nipas tadi dan inya mandi hanyar inya tawaf lawan sa'i. Karena andaknya tawaf itu dalam masjid. Tempatnya tawaf itu dalam masjid, tempat sa'i itu dalam masjid. Makanya kada boleh orang nang haid itu melakukan tawaf dan sa'i. Begini nih dalam masjid. Kalau tandakannya. Adapun inya sudah berada di padang Arafah, itu ada masalah. Di Mina ada masalah. Itu ya orang nang berumrah. Umrah lah, orang berumrah mandi sunat ihram, lalu memakai pakaian ihram. Andai kata belum tiis haid atau nipasnya, jangan masuk dulu, jangan masuk masjid, jangan tawaf sa'i. Niatnya sudah tadi, niatnya ada masalah dalam haid, dalam nipas. Mandinya bang ada masalah juga, walau belum tiis lagi ada masalah. Cuma tawaf sa'inya jangan, karena itu dalam masjid. Kena aja imba sudah tiis, imba sudah ampeh, hanya tawaf lawan sa'i. Itulah. Jika dapat dan sunat pada mengihramkan kanak-kanak dan sunat pada mengihramkan kanak-kanak yang tidak mumayyiz bahwa dimandikan akan dia oleh wali. Jadi kalau orang membawa anak melaksanakan umrah atau haji nang bertugas sebagai orang nang memandikannya dan mengihramkannya dan maniatkannya, itu adalah walinya. Siapa walinya? Abahnya atau kakaknya. Apabila kakak anak itunya kada mengerti lagi arti berniat, kada mengerti, kada bisa membinakan yang bagus lawan yang kada. Jika misalnya inya buang air kada mengerti arti bebasuh, macam-macam terah. Harus diurusi nang mamanya, harus nang ada mengurusi abahnya atau mamanya atau kakaknya. Berarti anak itu nang ditugasakan untuk memperhatikan haji dan umrahnya adalah si walinya, yaitu abahnya atau kakaknya atau nang lainnya. Apabila kada ada abahnya, kakaknya, dan barang siapa lemah ia daripada memperolehi air, sunatlah baginya tayamum, dan berlakulah yang demikian itu pada sekalian mandi yang lagi akan datang. Banyu kadada, air kadada, hanya hendak berihram, kada dapat air atau banyu, maka ganti lawan tayamum. Orang mandi wajib itu jola. Orang misalnya mandi wajib, hendak mandi wajib, misalnya bibinian TS dari haid, TS daripada nipas, atau selesai daripada jima, hendak mandi, kada kawa. Apa alasannya? Lantaran banyu kadada, air kadada, maka diperbolehkan. Tapi sudah ikhtiarnya habis lah. Jangan bah melihat kadada, jangan itu dicari dahulu bujur-bujur. Kadada juga habis sudah tenaga, lapah benar, sudah uyuh benar, sudah kadada aja lagi banyak. Nah hanya gunanya tayamum. Jangan kena menjenguk di dapur kadada tayamum, padahal di luar banyak aja atau di rumah orang banyak aja. Jangan kadada di rumah seorang, di rumah orang takuni dulu, akunkah menjuali nukar dahulu sampai sananya. Jangan dulu minta tamak mun ada hartanya.
Tama ngarannya. Mun katuju minta mun masih ada harta, anak minta juga. Mau ka menjuale? Ujar orang mau berapa hitungannya saimber? 10 juta aja nya. Kan harga kada wajar kala. Kita duit kadada. Duit kadada, andai kata ada juga tuh keperluan untuk nang lain, maka itu boleh bertayamum. Ada banyu, ada air, tapi boleh bertayamum. Di antaranya apa ya? Di antaranya sakit, nang menyebabkan harus boleh bertayamum. Di antaranya pulang banyunya ada, airnya ada, cuma kada air dan banyu tadi nang mustakmal, nang sudah jadi teh, nang sudah jadi satrop atau banyu nyiur atau banyu-banyu nang sudah ada namanya. Atau misalnya pulang ada banyu tapi harganya kada terjangkau tadi. Larang benar, mahal benar, maka diperbolehkan bertayamum. Atau misalnya lagi di situ ditunggui oleh binatang buas. Ada sumurnya cuman harimau 2 menghadang. Maka man diparaki, jangankan sampai tak ambil banyunya, beparak saja lawan sumurnya tadi, dihantamnya oleh harimau itu, bahayakan kalau kadire. Nah boleh ngarannya bertayamum. Hendak mandi wajib bertayamum. Nah kayak apa gerang orang mandi wajibnya itu gantian tayamum, beguling sabukuan lah di dabu. Itu kada tayamum orang nang mewajibkan mandi sama aja ya lah lawan tayamum orang nang beuduk sama lah. Ada nang harus nang beguling ke dabu sabukuan toh ada. Orang gila ngarannya. Tayamumnya orang mandi wajib, tayamumnya orang mandi nang apabila kada ada banyu atau ada banyu tapi dengan keuduran, maka tayamumnya sama dengan tayamum untuk melakukan gantian daripada wudu ya lah. Kalau bacannya ada nang harus nang gulang galik tuh nang ada. Ini kayak apa tuh ngarannya? Dina coklat sama kawan awak. Kenapa? Soalnya habis bertayamum menjadi kada kau mandi wajib. Lalu bertayamum aja dengan dabu dikiranya sabukuan awak nih itu disimburan berdabu. Kada. Nang kaya tayamumnya orang mengganti wudu aja. Itu lah. Salah tayamum tah. Nah, jadi kai tujuan mandi sunat ihram, kai tujuan mandi sunat ihram. Kaina mandi nang lainnya mandi sunat Jumat, mandi sunat hari raya, mandi gerhana, mandi nang itu nah. Bila kadada air maka atau kadada banyu maka diperbolehkan dengan pengarannya maka diperbolehkan dengan tayamum. Kada ada banyu tuh. Boleh dengan tayamum. Dabunya pulang dabu tanah nang bersih, nang suci. Ya nah, dengan tangan apa? Dengan dabu nang suci. Jangan dabu itu nang memang di situ ada kotorannya.
Dabu nang di situ ada kotoran najis, pada boleh. Cari nang bersih, cari nang bagus. Nang jangan ada kelihatan kotorannya. Orang mati di tayamum jo nggak ada banyu. Orang mati tah. Hendak dimandi banyu kada ada. Kayak paham tayamumi. Nah, sakalinya selesai ditayamumi dibungkus, disumbayangakan, belum dikubur hari hujan. Kayak apa caranya? Ada kalau banyu tah, maka wajib dimandi lawan banyu dan ditayamumi dimandi lawan banyu dan diudui lawan banyu, hanya dikuburakan. Selama belum dikuburakan, maka lalu berdapat banyu. Asalnya mbah kurang mati nih kada dapat banyu, lalu bertayamum untuk gantian mandi dan wudunya tadi. Nah, lalu sekalinya bebayan apa? Babaya sudah tuntung menyembayangkan belum dikubur nih, datang banyu, maka wajib dimandi dengan banyu, diudui dengan banyu dan hanyar disembahyangakan. Itu caranya. Nah, ini kalau orang mati. Tapi alhamdulillah, wah ini banyak banyu lah, kada bingung lagi kita. Nyaman aja tah. Ini syaratnya apabila melihat banyu, ada banyu, maka dengan banyu lah diusahakan. Dan sunat pula memandi tatkala sunat mandi tatkala ia masuk ke Makkah. Orang hanyar masuk ke Makkah sunat mandi. Jikalau tiada ia ihram sekalipun. Jadi kalau orang sudah masuk ke kota Makkah, maka sunat mandi. Walau kada berihram. Walau kada mengerjakan ihram. Karena ada aja orang kada berihram masuk Makkah itu. Di antaranya
Orang nang niatnya hendak mailangi keluarga aja, boleh hijanya. Atau orang niat hendak begawi kadada sedikit hendak berniat bahaji atau umrah, lalu masuk Makkahnya berpakaian biasa. Nang wajib masuk Makkah itu beihram dan tawaf sa'i umrah, itu niat haji atau umrah. Orang berniat untuk melaksanakan haji atau melaksanakan umrah, maka wajiblah orang masuk ke dalam kota Makkah itu dengan pakaian ihram dan berniat di luar kota Makkah, kota sucinya itu. Nah, tapi kalau orang misalnya kadada niat dan tujuan untuk haji atau umrah, datang ke Makkahnya hendak menghilangi keluarga aja, atau hendak begawi, atau hendak jalan-jalan aja lah, kadada tujuan hendak berumrah banyak, maka boleh hijainya pakaiannya tadi kada pakaian ihram. Nah, tapi orang nang itu bang sunat, tetap dihukumkan sunat untuk mandi apabila sudah masuk ke kota Makkah itu. Jikalau tiada ihram sekalipun, tetapi barang siapa keluar ia dari Makkah dan ihram ia dengan umrah daripada tempat halal yang hampir dengan Makkah, sekira-kira tidak berubah bau badannya pada ghalib dalam perjalanannya itu seperti Tan'im, dan mandi ia di sana karena ihram tidaklah disunatkan baginya mandi karena masuk ke Makkah karena hasil suci badannya dengan mandi yang dahulu, dan seperti demikian itulah orang yang ihram dengan haji daripada tempat itu. Kemudian daripada mandi maka tidak sunat baginya mandi karena masuk ke Makkah. Adapun orang yang sudah berpakaian, umrah, inya sudah berniat umrah, sudah berniat, sudah mandi tadi di Jeddah kah mandinya, atau di Tan'im kah mandinya misalnya, atau orang nang misalnya mau ambil mikat di Bir Ali situ, kalau orang dari Madinah mau ambil mikatnya di Bir Ali, orang nang dari Indonesia mana-mana mikatnya itu di Jeddah misalnya, lalu mandi di sana, berpakai ihram di sana, sampai ke Makkah bau awaknya itu, bau badannya masih bagus saja, harum aja lagi, bersih aja, maka kada disunatakan mandinya sampai ke Makkah. Kada disunatakan karena udah mandi bang sebelum masuk tadi. Dan lagi sunat mandi karena masuk kota haram, ke tanah haram. Dan sunat mandi tatkala ia akan masuk ke Makkah jikalau tiada ihram sekalipun, tetapi barang siapa keluar ia dari Makkah, orangnya sudah di dalam kota Makkah, sudah berdiam di dalam kota Makkah, keluarnya mengambil mikat ke Tan'im kah, ke Ja'ranah kah, lalu di sana mandi berihram sampai ke tanah haram pulang, bau badannya kada berubah, harum aja, bagus saja, bersih aja, itu kada disunatakan mandi. Kada disunatakan mandi. Ayo aja tawaf langsung kita. Anyar aja bang, parak ke jalan Makkah. Tiada berubah bau badannya pada ghalib dalam perjalanan itu seperti Tan'im. Nyeparak. Ada sampat bau awak. Kalau orang tuh mandi sudah di Tan'im, lalu kemudian berihram, lalu sembahyangnya sudah ihram, berniat ihram langsung ke Makkah, masih bersih lagi, maka kada sunatnya itu mandi. Dan mandi ya di sana karena ihram tidak disunatkan baginya mandi karena masuk ke Makkah karena hasil suci badannya dengan mandi yang dahulu, dan seperti demikian itulah orang yang ihram dengan haji daripada tempat itu. Kemudian daripada mandi maka tiada sunat baginya mandi karena masuk ke Makkah. Dan lagi sunat mandi karena masuk ke tanah haram, dan karena masuk ke dalam Ka'bah, dan karena masuk ke Madinah, dan karena wukuf di Arafah, maka terabdul mandi karena wukuf itu kemudian daripada gelincir matahari, tetapi hasil sunat dengan mandi kemudian daripada fajar. Dan lagi sunat mandi karena masuk ke tanah haram. Orang sudah masuk di tanah haram, sunat mandi. Kemudian masuk ke dalam Ka'bah, hendak masuk ke dalam Ka'bah, mandi dahulu.
Hendak masuk ke tanah haram, sunat mandi. Hendak masuk ke Ka'bah, sunat mandi. Kemudian pulang masuk ke Madinah, sunat mandi. Dan karena wukuf di Arafah, sunat juga mandi. Hendak wukuf di Arafah, maka terafdal mandi karena wukuf itu kemudian daripada gelincir matahari. Adapun orang yang sudah wukuf, afdal inya mandi sesudah gelincir matahari pada hari 9 itu. Tetapi hasil sunat dengan mandi kemudian daripada fajar, sah saja, boleh saja, dapat saja pahalanya, walau mandinya tadi sebelum fajar. Ini bagi orang yang nyaman bahaginya sebelum ke Arafah tuh nah, mandi dahulu. Apabila wayahnya nang afdalnya imbah jam 12 tah, sembahyang zuhur dahulu, hanyarinya mandi, hanyar bairam, hanya tulah ke Arafah. Ini orang nang nyaman menuju Arafahnya, orang sana atau bisi kendaraan seorang nang boleh masuk ke sana. Menang kayak kita nang orang jauh ini nang diatur orang ini masuknya kada bisa ngalih itu kada kawa. Boleh aja mandinya tadi bakas mandi, lalu subuh tulak. Nah sebelum subuhnya mandi ihram nih, maka tetap hasil dapat pahala, masih dapat pahala juga sunat daripada hendak berangkat tadi. Dan demikian lagi sunat mandi karena wukuf di Muzdalifah, kemudian daripada fajar, dan masuk wukuf mandi daripada ketika tengah malam. Nah sampai di Muzdalifah pulang bagus mandi, sunat pulang mandi. Dan demikian lagi sunat mandi karena melontar segala sekalian jumrah pada tiap-tiap hari daripada segala hari tasyrik. Karena datang beberapa asar pada yang demikian itu. Hendak melontar jumrah bang orang bahaji, sunat juga mandi. Sebelum berangkat melontar itu sunat mandi dahulu. Pada yang demikian itu dan lagi karena bahwasanya ia tempat perhimpunan segala manusia, maka menyerupai akan mandi Jumat dan seumpama, dan yang terabdal bahwa adalah mandi karena melontar itu kemudian daripada gelincir matahari. Melontar itu apabila imbah gelincir matahari, maka sunat mandinya sesudah gelincir matahari. Imbah gelincir matahari mandi, imbah sudah mandi hanya melontar, tolak melontar. Dan tiada sunat mandi karena melontar Jumratul Aqabah. Jumratul Aqabah itu apa? Yaitu hari raya. Pada hari raya itu ada. Kenapa jadi kada disunatkan mandi waktu hendak melontar hari Jumratul Aqabah? Karena itu hanya datang dari Arafah dan Muzdalifah. Jadi kada repot pulang, kada waktu santai bang itu kada. Ada waktu santai itu ada waktu yang memang lapahnya lagi, sibuknya lagi. Mun disunatakan mandi makin repot kena. Jadi kada disunatakan mandi waktu melontar Jumratul Aqabah itu pada hari raya itu. Dan demikian lagi tiada sunat mandi karena bermalam di Muzdalifah. Nah kalau di Muzdalifahnya bang sunat lah mandi kada sebelum masuk Muzdalifah. Nah itu nang sunat. Tapi kalau di Muzdalifahnya ada sunat mandi. Ada sunat. Mun Bapak Jam ada melihat tulisannya di kitab ini. Mun Bapak Jam tuh kan melihat tulisannya di kitab. Coba Bang lihat sudah lebih balik. Kan hanya dibalik nih kitabnya sudah. Kalau Bang ada nama Bapak Jam sudah lebih balik. Ini halaman berapa pulang? 108 2 namun masih 181 belum berbalik lagi kitab. Model kayak kasap tuh nah. Model kayak kasap tuh. Kitabnya berbuka, mata Bapak Jam. Ajakannya kada kasap, meniring, melihat ke tulisannya. Ada ini model kayak kasap, modelnya adalah kayak kasap. Kenapa kitabnya berbuka, matanya Bapak Jam? Dan demikian lagi tiada sunat mandi karena bermalam di Muzdalifah dan karena tawaf kudum atau tawaf ifadah. Dan karena halak itu apa ya? Begundul atau begunting. Itu halak ngarannya begunting. Karena dipidakan dengan mandi yang dahulunya. Tawaf ifadah. Ada tawaf nang hanyar datang, ada tawaf nang imbah sudah melaksanakan ibadahnya. Atau halak tadi begunting. Makanya kalau ikam misalnya karena diminta orang betasmiyah itu nang salajur ba akikah.
Kan sunat kalau apabila orang itu berakikah, sunat rambutnya dipotong, ditatak atau digundul ke anak nang diakikahi itu nah. Ada kita nila adatnya bang sudah. Ada tahu urusan pokoknya apabila batasmiyah itu betatak rambut. Arti batasmiyah itu memberikan nama kepada seseorang, itu ngarannya tasmiyah. Di dalam tasmiyah itu kada dianjurkan untuk menatak rambut. Nah, nang disunatkan menatak rambut itu di waktu ba'akikah. Ba'akikah. Makanya aku rajin apabila manasmiyah anak orang atau diandeki orang gunting, kau takoni ini ba'akikah kah batasmiyah aja kah? Batasmiyah kah ba'akikah aja kah? Ba'akikah. Salajur ba'akikah aja orang. Nah, ya ditatak rambutnya. Nah, kayak pacarannya menatak rambut kita. Menataknya gunting tangan kanan, mengikuti gunting tangan kanan, kemudian mengikuti rambutnya dengan tangan kiri, menataknya dengan tangan kanan dengan niatan tahallaka kama tahallaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku potong akan rambut ini sebagaimana Rasulullah memotong akan rambut kakanak, akan apa sebagaimana Rasulullah memotong akan rambut di apa orang nambah akikah di zaman itu. Itu tahallaka kama tahallaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku potong ini rambut sebagaimana Rasulullah memotong rambut. Waktu ba'akikah sunatnya digundul. Ba'akikah itu 7 hari. 7, bila kada 7 tambahi 7, pulang 14 kala. Hari ke-7 sunat ma'akikah. Kada kawan lagi duitnya kada ada atau kasibukan 7 tambahi 7 14. Kada bisa jual lagi ada kasibukan atau misalnya duit kada ada tambahi 7 pulang. Kada kawan pulang 7 pulang tambah 7 pulang 7 sampai 7 tahun. 7 aja tak. Berapa tahun enggak? Pokoknya kalikan ke 7 kalikan ke 7. Sewaktu hari dipotongnya binatang nang diakikahi tadi, sewaktu itulah kakanaknya itu ditatak rambutnya. Sunat hukumnya. Nah, kemudian iba ditatak tadi pang rambutnya ditimbang dengan emas, emasnya itu diberiakan ke orang-orang miskin. Diberiakan ke orang miskin. Banyak emasnya banyak juga. Banyak rambut yang ditatak banyak juga timbangan emas diberiakan. Karena tamat sekolah disuruh orang manasmiahi anak. Manasmiahi kakanakan. Ada mengerti? Surungi orang pulang kurma diculupakan kamu untungnya apa itu orang kurmanya dikunyah. Nah dikunyah anggaran lanek. Napa meniatnya, napa tujuannya? Tahannaka kama tahannaka Rasulullah SAW. Aku tahnik akan ini kakanak sebagaimana Rasulullah mentahniknya. Sambil dibaca itu doanya, Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhu ta'wil, sebagaimana Rasulullah mendoakan kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas kamanakan sidin. Nah, sudah lanek diambil. Nah, tangan ini nang jari manis nih. Andak di sini kurmanya tadi, nang lanek tadi nah. Diandakakan ke atas lalangitan muntung kakanak tadi. Nah, jadi tangan kita nih beandak kurma nang lanek tadi sudah andakakan ke sini. Itu ada ini kada nah jurang kurmanya jadi culuk makanya apa lagi makanya kada bisa tuh kada usah menyunyupani bener ya diurang dikunyah lanik dulu kan Rasulullah kayak kalau mentahnik itu caranya Rasulullah mentahnik kepada anak-anak sahabat kepada kakanakan yang ada di zaman itu. Masa tahnik itu kakanak nang belum memakan apa-apa selain susu mamanya. Makanya disunatkan untuk mengunyahkan sampai lanik tadi. Karena kakanak itu belum bisa lagi cara memakan. Maka disunatakan dikunyah sampai lanik. Kurmanya kita dulu mengunyah sampai lanik-lanik. Sudah lanik benar, anyar ambil, andak di sini. Nah, sangkutakan di sininya. Di langitannya nih. Bayangkan kayak ini cara Rasulullah mentahnik kekanakan hari. Kayak inilah caranya Rasulullah mentahnik
kakanakan nang di itu. Jadi kita nih ikuti Rasulullah nang menggawi bedahulu cara tahnik. Kayak itu zaman natak rambut tadi. Tahallaka kama tahallaka Rasulullah SAW. Aku menatak rambut kakanak ini sebagaimana Rasulullah menatak akan rambut kakanak nang zaman nang waktu itu, waktu dahulu. Nah, kemudian pulang bayangkan kayak ini nah Rasulullah caranya menatak rambut kekanakan itu. Waktu mengunyah pulang kayak itu juga tahannaka kama tahannaka Rasulullah SAW. Aku mentahnik, Aku mentahnik ini anak sebagaimana Rasulullah mentahnik akan anak akan kekanakan yang ada di zaman dahulu. Nah, tahnik dikunyah benar. Sewaktu membuat pulang bayangkan kayak inilah Rasulullah cara mentahnik ini kekanak. Setiap orang yang ada hubungan dengan Rasulullah pasti berberkat. Pasti berberkat. Kita bersalaman lawan orang nang hatinya mengatakan Rasulullah, salamannya itu jadi berkat. Kita minta tahnikakan anak kepada orang nang hatinya kepada Rasulullah, membayangkan kepada Rasulullah, memusyahadakan Rasulullah, maka tahniknya itu jadi berkat. Kenapa? Karena Rasulullah itu adalah pintunya berkat. Dapat berkat. Kuncinya keberkahan dari Allah adalah Rasulullah. Nah, jadi orang-orang yang selalu membayangkan memusyahadakan Rasulullah di dalam pekerjaannya itu, maka orang itulah yang senantiasa mendapatkan berkah dari Allah. Karena berkah Allah itu melewat Rasulullah. Ya ibarat itu selangnya telah selangnya untuk ya ibarat banyu itu nah. Selangnya untuk mendapatkan apa nang dari Allah itu harus masuk mencucuk atau mahantai. Nah, mananai jangan untuk mahantai. Nah, di jalur salung di jalur selangnya nang sudah bercucuk awak banyu tadi. Itu orang mentahnik kekanakan tuh kada sembarang. Ini kada gunting benar ke rambut kakanak tadi sambil bepandir aja menggunting nangis kakanak apa talingannya tetap kakanaknya pulang kasihan inya nah disumpalir apa tadi kurma disurungi kurma tabun ciling inya kada lanek lagi karas lagi disumpale dimakaning itu kada bisa makanya bilang kada bisa tuh kada usah. Nya lebih malu apabila sesuatu yang kita kada bisa kita lakukan lebih malu daripada kita meninggalkan. Bapak aku kada bisa, kada masalah. Tapi kalau menggawi nang kada bisa digawi lalu salah nyupanakan. Memaluakan. Ada usaha kada bisa. Atau hati seorang nih nah kada tapi kawa mengangana akan hati lawan Nabi. Berpikir-pikir aja orang mengambil berkat macam-macam tuh. Mun diri seorang kan ditapa parak berberkat, menang banyak dosa ini gawe misalnya. Seorang banyak dosa digawe, seorang banyak kesalahan nang digawe, seorang banyak kejahatan nang dikerjakan, ngalih bana anak mencari berkah hidup nenek. Ngalih mencari berkah. Ngalih mana mengatakan memusyahadakan membayangkan Nabi. Jangan pindah hendak memberi berkah macam-macam lah orang. Jadi mun kada bisa kada usah. Biar tamat ke sekolah mun seorang kada pernah belajar nang itu urusan itu. Kada usah. Jangan gengsi, jangan asa supan kada mah. Supan aku aja tamat sekolah. Minta orang kok kada bisa apa-apa, dasar kada bisa juga. Apa supannya? Mun kada bisa juga kada usah Kada usah nang beparagah pintar, beparagah harat tuh kada usah. Nang seadanya aja. Suruh orang ceramah, seorang kada bisa, kada usah. Suruh orang ceramah, seorang kada bisa, kada usah. Kayaknya salah nang hadis tuh. Membaca hadis kada pas juga. Kemudian pulang kaina nang memang hadis kada dipadahkan hadis. Kenapa? Punya kada belajar kada tahu.
Aduh usah. Seadanya aja tak apa nang bisa aja itu nang diperbongkar bisa aduh usah. Nah jadi halak ngarannya itu orang mentahnik kayak itu caranya. Syahdan. Adapun gula habang lawan nyior nih itu kan ada sunnahnya bang lah. Nah, kalau rajin gula habang bila orang apa? Orang akikat tasmiyah itu ada. Kalau gula habang lawan nyior itu ada sunnahnya. Atau minyak apa tuh ngarannya? Minyak likat kah? Minyak apa kah? Kasian kak anaknya itu jumus kepalanya. Asrakal itu kan itu kalau di anu karena rajin di papaya. Ada tahu kita itu mungkin di orang ada anu nang bahari-bahari mungkin niat orang bagus saja mungkin tidak ada banyak lahakan itu di papaya kan minyak apa minyak likat itu nang kelihatan ini bahaya jo lihatan lah lihatan ini bahaya jo kitab kamu sambil mengantok ngali juga lihatan maka ke matanya nanya masuk kan di orang di kepala kalau minyak likat tok itu lah nah orang mah andekin nang rajin anak itu ada seorang mah matanya membuat bawa main aku itan apa anak orang menangis gara-gara minyak likat tak mata udah usah mengkade tok minta maaf jangan syahdan pulang sunat kemudian daripada sama aja orang tuh mengisahkan wali mun kada tahu arti susunan wali kada usah ada tahu masalah awalian masalah kaisa kada usah adanya aja syahdan sunat kemudian daripada mandi memakai bau-bauan maksudnya bau haram pada badan karena ihram sama ada ya laki-laki atau perempuan karena terjauh ini badan lain ngatakan badan jangan kainnya Sadan sunat kemudian daripada perempuan sunat daripada mandi memakai bau-bauan daripada sunat kemudian daripada imbah tuntung mandi sunat ihram atau mandi sunat apabila selesai mandi sunat ihram sunat memakai bau-bauan pada badan karena ihram sama dia laki-laki atau perempuan karena terjauh perempuan di sini daripada laki-laki bersama perempuan yang sembahyang dengan jamaah laki-laki tetapi tiada harus memakai bauan bagi perempuan yang beriddah dengan iddah wafat. Apabila bibinian yang beriddah karena lakinya mati belum habis belum ganap iddahnya maka kada bolehnya memakai bau-bauan yang haram-haram tadi. Nah, ini ngatakanlah apabila nyoba ihram jangan ini sebelum niat. Pertama sebelum niat. Tuntung mandi sunat ihram, belum berniat ihram lagi sunat berminyak harum awak mana minyak harumi badan. Jangan kain. Mun kainnya nang di minyak harumi, andai kata ikam kain namanya cabut kainnya itu, misalnya ikam bakame, ikam ihram bakame, kam andak. Kalau ini apa ngarannya? Kain ihramnya tadi kam andak nah, kam gantung dulu pahadangan ikam bakame. Maka kain ihramnya tadi di minyak harumi sebelum berniat. Imbas sudah berniat, memang boleh aja Pak. Ikam misalnya minyak harumi sebelum berniat, berminyak harum awak, berminyak harum kain ihram boleh aja. Cuma bahayanya karena bila nang di kain itu di minyak harumi, bahayanya apa ya? Sewaktu kain ikam misalnya hendak berwudu kah atau hendak bakameh kah. Nah, kain nang di minyak harumi tadi minta pikutiakan dulu kalakawan atau minta pikutiakan lawan nang lain atau digantung diandak ke lain lah dipisah pada awak. Sesudah ikam berwudu, sesudah ikam bakameh, lalu kain ihram tadi kam pasang pulang ke awak, maka itu hukum daripada memakai wangi-wangian. Ada boleh tak? Nyata kalau ihram tadi haram sudah? Nyata kalau ihram tadi haram, kam pakai pulang padahal kamu udah berniat, maka ikam hukum dalam memakai harum-haruman. Itu bisa menyebabkan rusak sena hukumnya. Ada boleh? Bayar dam mang jagarnya. Bayar dam. Jadi nang berminyak haram tuh awak aja, jangan kainnya jangan. Awak aja atau mau nikam hendak mau minyak harumi kainnya tadi jangan dicabut tuh pada awak, jangan diambil pada awak. Nah ini banyak ada tahu kadang-kadang orang caranya.
Memang sunat hukumnya baharum-harum sebelum berniat. Cuma apabilanya sesudah berniat, haram hukumnya baharum-harum apabila sudah berniat ihram. Haram hukumnya apabila harum-harum bila sudah berniat ihram. Sunat berniat ihram, sunat baharum-harum sebelum berniat ihram. Sunat di pakaian, apa di badan atau di pakaian apabila kada dicabut, kada diambil, kada dipisah pada awak selama belum selesai masa ihram. Jadi apabila hendak tuh ya tadi itu caranya di awak aja, jangan di kainnya, jangan di awaknya. Nya apabila nyekam kain nama andak tadi lalu kam bisa kam hendak tawaf misalnya sampai ke Makkah, lalu batal guring ka di motor napakah bakamih ka apakah kam andak kain ihram nah ini nah supaya jangan karena banyu, supaya jangan basah baudo. Nah kam andaknya diranjang atau minta pingkutiakan kalakawan. Baudo ikam sekalinya kain itu pulang nang kam haminya harum tadi pulang itu kam pakai, maka ikam itu ngarannya memakai harum-haruman di dalam berihram. Kenapa? Tahu kalau minyak harum tuh kainnya tulen harum sudah. Makanya kita beribadah itu kada kawak ada belajar. Ada kawak ada belajar, jangan beribadat. Bemasak saja mau kada belajar, salaham. Orang tak bemasak kada belajar, dia salah. Apa aja bila kada belajar kada mau bujur. Apa aja bila hidup kada belajar itu kada mau benar, kada mau bujur. Apalagi urusan ibadat nang memang diwajibkan belajar sebelum beribadahnya. Banyak orang haji dan umrah kadang-kadang ada mengerti masalah itu. Di kainnya, di minyak haruminya memakai belang basah, itu berarti hukumnya memakai wangi-wangian. Sedangkan apabila sudah berniat ihram, haram memakai wangi-wangian. Sedangkan ihramnya tadinya taharuk. Atau kadang-kadang lah kebanyakan wah ini orang lah, kalau kita kadang-kadang lah datang di Makkah tuh nah, lalu sampai kayaknya di Jeddah mandi sunat ihram, imbas sudah mandi sunat ihram kayaknya apa lagi ya, mandi sunat ihram, berpakaian kain ihram, kemudian sunat sembahyang sunat ihram, kemudian berniat haji atau umrah, kayaknya di motor bis kayaknya dibagi orang tuh kayaknya dibagi sponsor nasi ambek utak tuh nah nasi. Di dalam nasi itu kadang-kadang ada tisu basah. Tisu basah itu haram kada? Haram? Nah, belajurannya kena bah makan, belajar memakai tisu basah tadi. Nang haram tadi, labaran bayar jam jaga. Karena talanggar larangan ihram. Sedangkan larangan ihram diantaranya baharum-harum di dalam berihram. Jadi hati-hati. Jadi kada bisa kada belajar. Dan terabdal bau-bauan itu kasturi, minyak harum. Dan terutama keadaan kasturi itu dicampur dengan air mawar. Banyu apa? Banyu kambang mawar tenah. Hingga jalamnya dan tiada sunat makai bau-bauan pada kain. Tetapi makruh yang demikian itu. Makruh. Ini apa bedanya kada berpisah. Yang maan di dalam sini kita ngati kainnya itu. Yang demikian dan tiada diharamkan jika ditinggal ain, jika tinggal bau-bauan kemudian daripada ihramnya. Misalnya kita berminyak haram kalau tadi sebelum berniat. Nah, kemudian sudah berniat tuh masih ada aja lagi haramnya. Haram lah, kada haram. Kada haram itu. Dan harus baginya mengakali dia dan jikalau pada kainnya sekalipun, tetapi jika diambilnya akan baunya yang pada kainnya atau badannya, kemudian maka dikembalikannya pula kepadanya, tetapi ia lagi dalam ihram atau ditinggalinya akan kainnya yang di bawah yang dibubuh, maksudnya nang disapuakan bau-bauan, kemudian maka dibagainya pula akan niscaya lazimlah pula akan dia fidyah. Fidyah itu ya bayar dam tadi.
kain yang sudah dikenakan minyak haram sebelum berniat, lalu dilepas, dipacol, kemudian dipasang pulang sudah berniat, maka wajib lazimlah, artinya sawa untuk bayar fidyah, yaitu dam, karena itu termasuk dalam larangan. Dan yang demikian demikian lagi jika disentuhnya akan bau-bauan itu dengan tangannya dengan disanghaja, maka wajiblah atasnya fidyah. Tetapi jikalau berpindah bau-bauan itu sebab paloh, maka yaitu tiada mengapa karena udur kada apa-apa. Misalnya lah kan anu to napa ngarannya anu beihram to kada bebaju kala. Beihram to kada bebaju. Kita ni tagatuk kae lawan awak orang nang baharum-harum lalu terjangkit awak kita nih harum juga kayak paham itu ada masalah, ada bapak. Dan sunat bagi laki-laki dahulu daripada ihram memakai kain dan selindang, masuk kain itu tapih sarungnya nang putih dan selindang yaitu kain nang dibungkunakan tuh nah. Karena mengikut Nabi SAW, karena itu cara Nabi berihram. Dan hendaklah ada kain selindang itu putih keduanya, lagi baru keduanya, karena sabda Nabi SAW. Jadi mun hendak langsung boleh aja bang berihram tuh kada putih kainnya, tapi Nabi memakai nang putih, kemudian memakai nang hanyar putih dan hanyar kainnya tuh boleh aja bang nang kada putih, cuma sunnahnya putih dan hanyar. Sabda Nabi SAW, ujar Nabi, albisu min siyabikum albayd. Artinya, pakai oleh kamu akan yang putih daripada pakaian kamu. Dan jika tidak diperolehnya yang baru, maka hendaklah dipakainya yang sudah terbasah. Apa ya? Terbasuh. Maksudnya nahudu betapas. Nahudu betapas. Terbasuh. Terbasuh artinya nahudu betapas. Artinya kada hanyar lagi. Jadi kita berpakaian itu nang sunat putih. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, albisu min siyabikum albayd. Pakailah pakaian kamu dari pakaian nang putih. Pakailah olehmu daripada pakaian kamu nang putih. Seabdal pakaian adalah nang berwarna putih. Seabdal pakaian nang berwarna putih. Sepaling bagus pakaian, sepaling banyak pahala pakaian itu dengan warna nang putih. Termasuk haja kupiah. Pakaiannya olah baju masuk juga. Kupiah kayak karpet. Nah, tahun itu. Nang putih, nang abdul itu putih, nang sunat itu putih. Pakaian putih, Nabi menyuruh itu. Dan sunat membasuh kain yang baru dan jika ghalib ihtimal najis pada sebagian kain itu. Sunat juga bang. Walaupun hanyar tapi sunat ditapas dahulu kainnya bagus. Sunat. Dan demikian lagi memakai dua fi'il karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, liyuhrim ahadukum fi izari waridain wa na'lain. Liyuhrima ahadukum fi izari waridain wa na'lain. Artinya hendaklah ihram seorang kamu. Hendaklah ihram seorang daripada kamu serta kain dan selendang dan dua na'al yaitu sandal. Jadi sunat memang Nabi menyuruh dan Nabi mempraktikkan kita berihram itu. Nabi berihram dan mesin mempraktikkan menyuruh dengan kain yang putih. Satu untuk ditapihakan, disarungakan, satu untuk diselindangkan dan bersandal sunat. Nah, jadi kita berihram itu menggiring sunnah Nabi, memakainya caranya menggiring sunnah Nabi, warnanya kita mengambil daripada sunnah Nabi juga. Kita berihram karena menurut Nabi, kemudian memakai pakaiannya caranya selindang dan pakaian dan itu tadi karena menuruti Nabi, kemudian lagi tadi putih warnanya karena mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila orang telah hatinya banyak kepada Rasulullah, ta'alluqnya, hubungannya, kaitannya, maka orang itu selalu dapat rahmat, selalu dapat keampunan, selalu dapat ridha dan
berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita hendak jadi orang baik, maka biasakanlah hati itu hubungkan dengan Rasulullah. Cuma supaya kita tahu, supaya kita mengerti, pintunya hendak terbuka kepada Rasulullah adalah kita meliwat guru-guru kita. Ulang. Meliwat guru-guru kita nang memang hubungannya kepada Rasulullah, itulah nang menarik kita kepada Rasulullah. Kita ini perasaan kita ini, hati kita, memang kita dengan Rasulullah itu hubungannya sudah jelas. Karena apapun yang di alam semesta ini dari Allah menciptakan dari Rasulullah. Cuma karena kita banyak hijabnya, dindingnya, dosa-dosa, maka kita untuk menembus perasaan kepada Rasulullah itu jauh, berat. Nah, ada jalannya nang lancar, yaitu adalah berpegang kepada orang nang memang tersambung dirinya kepada Rasulullah. Itu guru tadi. Jadi kalau orang itu kada bisi guru, maka orang itu kada susah ngalih untuk mendapat kesempurnaan pandangannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena setiap sesuatu itu ada pintunya. Setiap sesuatu itu ada pintunya. Pintu untuk menuju hadratnya Rasulullah adalah seorang guru. Nah, gurunya nang kayak apa? Gurunya nang memang ittisal, ada hubungan kepada Rasulullah. Ilmu siden memang sampai kepada Rasulullah. Sanad keilmuan siden, sanad amaliyah nang dipakai siden, sanad amaliyah nang diamalkan siden, sanad ilmu nang dipelajari dan nang diajarkan siden, memang ada hubungannya sampai kepada Rasulullah. Dan guru siden memang ada guru sampai kepada Rasulullah. Kalau misalnya guru tapi putus tinggal inya aja, inya kada bisa guru lagi, maka orang itu kada bisa dipegang untuk membawa kita kepada Rasulullah. Kada bisa menyebabkan terbukanya kita kepada Rasulullah. Dah? Makanya kada bisa kita lepas daripada guru kita itu. Tapi gurunya nang kayak apa? Ya gurunya nang kuat hubungannya dengan Rasulullah. Arti hubungan nang kuat dengan Rasulullah itu apa ya? Orang nang hubungannya kuat dengan Rasulullah, yaitu jelaslah di dalam kepribadian sidin itu akhlaknya Rasulullah. Dan jelaslah pandangan batin sidin itu kepada Rasulullah. Jadi hatinya selalu ingat kepada Rasulullah, kemudian badannya selalu mengikut kepada Rasulullah. Berarti orang itu kuat hubungannya kepada Rasulullah. Biasanya memang ada hubungan-hubungan guru-gurunya itu sampai kepada Rasulullah. Jadi kada sembarang guru. Makanya kita hendak berguru tuh, guru ini mana belajar sih? Guru ini murid siapa? Kada jelas, 3 ikong aja tahu. Guru ini berguru ke sini. Guru sidina itu bang di sini, sini bang kada tahu. Tang ada alim begesot, nah kada bisa nih Pak. Harus jelas. Dan nang paling cepat kita itu, nang paling cepat kita tembusnya perasaan kepada Rasulullah, cari guru itu nang memang disayangi oleh gurunya. Itu lebih cepat. Karena orang nang disayangi oleh gurunya, inya gurunya nang memandang kepada inya, bukan inya nang berkhidmat kepada gurunya. Ya, itu ada. Makanya ada murad, ada murid. Ya kalau murad itu seorang guru lah, murid itu nang berkehendak. Kalau murad itu nang dikehendaki, ya guru. Murid itu nang berkehendak, itu murid lah. Jadi kada bisa kita kada berguru itu. Nah, gurunya nang kayak apa? Ya nang tersambung tadi. Makanya jurang cari guru itu nang memang ada hubungannya terus ilmunya, amaliyahnya kepada Rasulullah. Karena dengan ada hubungannya itu, karena kita ada hubungannya pulang. Hah? Coba ikam HP ini. HP ya kalau nih telepon nih HP nih. Nah, selama ini HP mengandung daripada apabila ada anten
ada antina HP teman. Di sekitar HP ini, maka bisa tersambung kepada satelit yang ada di atas langit itu. Walau satelitnya itu ada, kan satelit itu andaknya di. Tapi kalau nang di bawahnya ini kadada antennya, anten satelitnya nih kadada, anten HP nih kadada, nang di bawahnya antena HP nang kadada di bawahnya. Walau satelitnya ada, tapi antennya HP itu kadada. Maksudnya jauh, kadada di sekitar situ jauh benar, maka sinyalnya kada masuk. Sinyal. Maka apabila sinyalnya ini kada masuk, maka apabila sinyal di HP kita nih kadada, berarti kadada sambungan ngarannya lawan nang anten nang di bumi ini. Nah, apabila kada tersambung lawan anten nang di bumi ini, berarti kada tersambung lawan satelit nang ada di langit itu. Nah, maka apabila HP kita ini tersambung kepada antena nang di bawah ini, ya kalah sinyal radar atau misalnya alatnya nang di sini kontak dengan antena nang ada di bumi ini, lalu nang di bumi ini menghubungkan kepada nang di langit. Nah, ini guru nih, ini guru. Kita nih berhubung kepada guru kayaknya membawa kepada nabi. Guru membawa kepada nabi. Kita nih lah berhubung lawan guru kayaknya nama antarakan kepada nabi. Nah, nabi itu kena itu nama antarakan kepada Allah. Kadanya mau pang kita langsung lawan Rasulullah kada mau. Habib Ali ya atau Sahibul Maulid, Habib Ali nang pangarang Maulid Habsi itu. Guru Sidin utama, guru utama Sidin siapa? Habib Abdullah, Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Wa min qutabil malal attas. Abi Bakrin akhadatul kas walahat li bihil asrat rabbi waj'alna minal akhyar. Ujar Habib Abu Bakar apa ya? Ujar gurunya Habib Ali. Kan Habib Ali itu luar biasa kalau hubungan dengan Rasulullah. Sampai Rasulullah banyak di rumah Habib Ali. Daripada saking sayangnya cintanya lawan Habib Ali nih. Rasulullah. Nah, ujar guru Sidin Habib Abu Bakar nih. Wahai muridku, wahai Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, kam tahulah sebelum engkau itu kenal kepada Rasulullah, sebelum engkau itu dekat kepada Rasulullah, aku 20 kali mengenalkan ikan lawan Rasulullah. 20 kali mengenalkan. Ya Rasulullah, ini murid ulunna Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Ini murid ulunna Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Sampai 20 kali lalu dapat perhatian dari Rasulullah. Dapat pandangan dari Rasulullah, dapat nadrahnya dari Rasulullah, maka tersambunglah hubungan yang kuat dengan Rasulullah. Nah, itu kisahnya. Mana ada orang wali itu kada bisa guru, mana ada orang alim itu kada bisa guru, mana ada orang soleh itu kada bisa guru. Nah, jalur guru inilah. Nah, di waktu kita sudah rapi hubungan kita dengan guru, akhlak kita mengikuti guru, cara hidup kita mengikuti guru, apa yang kita gawi kada lepas daripada cara aturan-aturan guru. Kalau sudah kita mesra dengan guru kita, perasaan kita terhubung terus dengan guru, hancurnya diri itu, apa tenggelamnya perasaan diri kita kepada guru kita, maka sesudah kita tenggelam perasaan kita kepada guru kita, disitulah nampak pandangan kita kepada Rasulullah. Nang Rasulullah itu malah al-aqwan, meliputi seluruh alam semesta. Nah, kemudian sesudah orang itu rame, sudah tenggelam di dalam Rasulullah, di dalam perasaan kepada Rasulullah, di dalam hadratnya Rasulullah, disitulah kena nampaknya hati kepada Allah. Itu susunannya. Jadi orang kada mampu melihat Allah, kada mampu memandang, maksudnya kada mampu mengingat, kada bisa mengingat, memandang keberadaan Allah, mengingat keberadaan Allah selama hati orang itu jauh kepada Rasulullah.
kada mampu memandang mengingat Rasulullah selama hati orang itu kosong daripada gurunya. Laulal murabbi ma'arabtu rabbi, tidak akan kenal selamanya dengan Tuhannya selama tidak ada gurunya. Makanya penting keberadaan guru itu di dalam hidup kita. Tapi gurunya nang kayak apa? Nang memang ma'abadan lawan dirinya. Pakaian cara guru dituruti, akhlak gurunya. Ada kita nih kan banyak nih nang hidup nih kada tahu arti baguru. Banyak kada tahu arti baguru. Guru kita hanya nafsu. Kayak apa kita hendak tabuka hati lawan Nabi? Kayak apa kita tabuka hati lawan Allah? Selama guru kita nafsu, kada bisa memandang Nabi, kada bisa memandang Allah, kada bisa mengingat Allah, kada bisa memandang Rasulullah. Walau Rasulullah mesranya, walau Rasulullah apa tuh ngarannya? Walau Rasulullah itu dengan alam semesta ini seperti banyu lawan pohon kayu, jak anu bilang napa? Jadi satu alam ini dengan Rasulullah. Kenapa kita kada bisa memandang? Karena kita jauh akhlak dan cara dengan guru kita. Kita kada ada hubungan dengan guru, kita kada bisa guru, menafsu diturut itu kada bisa guru ngarannya. Kalau kita semata-mata nafsu nang kita jalanakan, itu kada bisa guru ngarannya. Maksudnya guru nang membawa kita kepada Allah, kepada Rasulullah. Itu menang guru misalnya belajar kitab banyak kan? Membuat guru-guru belajar bisa banyak kan? Cuma guru nang menarik roh kita ke hadratnya Rasulullah, ke hadratnya Allah, itu kada bisa kita. Selama kita kada bisa membayangkan guru kita, maka kita kada nampak perasaan kita kepada Rasulullah. Selama guru kita jauh daripada hati kita, maka kita kada bisa terbuka kepada Rasulullah. Selama hati kita kada terbuka dengan Rasulullah, maka kita kada bisa terbuka dengan Allah. Ya, itu jenjang. Kayak apa kita hendak keganangan tarus lawan guru kita, gawian kita jauh lawan siden, cara hidup kita bertentangan lawan cara siden. Kada ada kita kada tersambung amalia, kada bujur dari siden. Hidup kada dalam aturan siden. Coba ikam jakanya lah. Ikam tuh misalnya kawin memang izin daripada guru, kita nih kawin memang izin dan pilihan guru. Kenapa tuh berarti selama kita kawin maasi guru atau menantang guru? Masih. Kita berusaha, guru menyuruh. Ujar guru kita misalnya, ikam usaha ini. Kayak ini caranya. Berarti kita selama kita berusaha, kita kaganangan guru karena ini suruhan guru. Ujar guru, ikam ini gawian, ikam beramal ini, ikam ini amalan, gawian kami ini. Selama apa yang kita perbuat, kita kaganangan guru karena sidin nang menyuruh. Orang nang taat kepada gurunya, orang nang maasi kepada gurunya, orang nang tunduk kepada gurunya, maka di situ Allah memberikan hasil kebaktiannya kepada gurunya tadi dengan diberikan Allah hasil kebaktian kepada gurunya, yaitu dengan dekatnya kepada Rasulullah, dengan jelasnya pandangan batinnya itu kepada Rasulullah. Makanya ujar Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas kepada Syekh Ali bin Abaras, seandainya muridku nang lain tuh pandangan hatinya kayak ikam nih berataan, nih saya tak dahulu pada ikam jadi wali. Jadi murid itu seorang kita nih kita hendak dapat kemuliaan apa aja dari Allah, kayak apa kita hubungan kita dengan guru kita, baiknya, hebatnya, kayak siapa kita semaksimal mungkin sekuat tenaga memperbaiki hubungan dengan guru-guru kita, maka kita tambah mendapatkan kebaikan dari Allah. Hanya lawan Rasulullah langsung ada dulu guru nang memang hubungannya kepada Rasulullah, di situ dulu masuknya kita disuruh ke jalurnya dulu. Makanya ada kalau dalam perkataan orang-orang ahli tasawuf, man lam yakun syaikhan fa syaikhu syaitan, adalah barang siapa tidak berisi guru maka syaitanlah gurunya. Saka hendak nafsunya begawi.
Bila cocok lawan nafsunya ini, kenapa ikam jadi pedagang? Aku hendak ninya, aku parlo. Guru ada nyuruh kaito. Gurunya kada nyuruh kaito. Kenapa ikam jadi babini? Aku kapingin benar aja asa kada tahan lagi. Lepas samuan daripada gurunya, lepas samuan. Kenapa ikam jadi bakawan na itu? Tahu rame jar, lepas. Jadi hidup itu jauh daripada guru. Karena sesuatu nang digawe itu kada sependapat lawan guru. Jauhnya lawan guru makin jauh dengan Rasulullah. Makin jauh dengan Rasulullah maka makin jauh kepada Allah. Nyamuk coba lihat kata-kata hadis-hadis Nabi. Barang siapa memuliakan ulama ujian Nabi, maka hakikatnya memuliakan aku. Memuliakan aku hakikatnya memuliakan Allah. Ada kalau hadis Nabi kita. Berarti orang jalur hendak masuk kepada Rasulullah, maka masuklah dahulu kepada gurunya. Orang nang kada bisi syekh, kada bisi guru nang diikuti nang dipegangi, maka orang itu kada akan tembus kepada Rasulullah. Ada lagi kan mendengar sejarah wali-wali itu kada bisi guru? Tidak. Mesti ada syekhnya, mesti ada gurunya. Jadi nang sidin tambah mulia, tambah istimewa. Ini mengaji itu bang sudah jadi diamalkan rana. Mbak mengaji nih diamalkan rana itu jaka noto itu jaka ibarat orang bemasak tuh lah. Jaka ibarat orang bemasak itu hanya tahu rampahnya. Cuma cara mengkombinasiakannya nih kada paham lagi. Maka bila orang tuh kada paham cara mencampurnya, cara membuatnya, cara mengaduknya dalam masakan itu, maka kada jadi masakan yang nyaman. Apabila kada jadi masakan yang nyaman, juga kada bahara. Itu juga orang bisa mengaji, orang belajar, ikan belajar wajib, belajar bagus, wajib jadi ibadat. Tapi kalau kada bisi guru, kada mengerti nang kaya cara mengamalkan dan merasuknya di dalam kelakuan. Dengan bimbingan seorang guru lah, ini tuh bisa tak amalkan ilmu dengan sempurna. Dengan bimbingan seorang guru, ilmu bisa tak amalkan dengan sempurna. Lihat perjalanan Nabi waktu Isra Mi'raj. Apakah berpisah lawan Jibril? Kada. Jibril itu wakil Allah. Gurunya Nabi adalah Allah. Adapun Jibril itu wakilan aja, susuruhan Allah aja. Adalah Jibril berpisah lawan Nabi sewaktu Isra Mi'raj? Kada. Jar Nabi singgah, jar Jibril singgah, sembahyang, naik pulang kaburak naik, tarus. Ada bantah karena apa? Ini wakilannya, utusannya guru. Itu orang berguru. Orang berguru itu seperti mayat yang di hadapan pamandian. Kada bisa apa-apa, kada bergerak apa-apa. Mun kada pamandian menggerakkan kada bergerak. Mun kada pamandian memandi kada mandi, mun kada pamandian maudui kada baudu, mayat kada. Kayak itulah seorang guru lawan murid nang hendak dapat berkahnya, nang hendak dapat keistimewaannya, nang hendak dapat hubungannya sampai kepada Allah. Kayak itu cara seorang murid terhadap gurunya. Bukan guru itu diambil sewaktu cocok lawan nafsu, tapi ditinggalkan sewaktu bertantangan dengan nafsu. Itu kada guru, itu sekadar ngarannya tempat untuk bagagayaan benar aja. Itu disuruh kita cari aja guru di manakah nang pina hubungan lawan Rasulullahnya kuat. Nya kaito hubungan lawan Rasulullah kuat itu lihat cara hidupnya. Cara hati dan cara hidupnya kayak apa? Oh, hidup sidin itu jelas mengikuti Rasulullahnya. Di mananya perjuangannya. Siang malam sidin memikirkan umat Rasulullah aja supaya selamat. Kayak apa caranya umat Rasulullah supaya selamat? Nah, ini nampak sudah. Pakaian sidin, pakaian sunnah Nabi. Ibadat yang digawi sidin sesuai dengan aturan-aturan dan ajaran Rasulullah. Kemudian gerak dan gerik diam di sidin mengikuti Rasulullah. Menggunakan harta yang ada lawan sidin sesuai dengan cara Rasulullah. Pikiran dan hati sidin mengatakan daripada umat dan perjuangan kepada umat Rasulullah SAW. Rasulullah kan yang dipikirkan sidin lawan makhluk nih untuk selamat. Nabi mikirkan umat, mikirkan manusia supaya selamat. Kan kadang-kadang orang wai ini bila sudah belajar tamatnya selesai saibat sudah. Jadi keberkahannya tuh kada terasa, kada terlihat.
Kada terlihat. Padahal kita beribadat ini parlu payo lawan Allah Ta'ala. Ibadat itu munhibat, ibadat itu bisa berhasil, ibadat itu bisa menyebabkan nyaman, nikmat, bahagia, selamat. Itu apabila diterima. Bila kada diterima, kada menyebabkan apa-apa juga ibadat. Maka diterima Allah Ta'ala. Nah, orang nang hendak diterima Allah Ta'ala ibadatnya harus ibadah nang bagus. Ibadah nang bagus kada bisa dilaksanakan kecuali dasar memang bimbingan dan aturan dan arahan seorang guru. Orang ini apabila sudah banyak ada seberataan bang, kebanyakan kayak itu. Ingat guru-guru kita dahulu. Itu sih dia. Anak aja tuh ada nah hendak musyawarah lawan guru. Anak ulun nih ada nah hendak ini orangnya ngarannya si anu ngarannya kayak apa menurut anu pian marorot apa tuh ngarannya menurut pendapat sampian. Bagus ya guru. Nah, terima. Ya kayak pakainya caranya bila ulun sudah menerima masalah jujurannya maharnya. Jasin pintai sedikit aja. Nikahnya sin hari anu, anakku sudah. Kemudian sudah kawin guru apa nang bagus gawiannya. Ini aja sih dia. Kada bisa lepas daripada gurunya. Jadi di mana aja bisa memusyahadakan guru karena apa aja datangnya lawan guru. Bila sudah orang tuh hilang hati, hilang perasaannya nang nampak hanya gurunya, maka di situ kainak pinandu lawan Rasulullah. Pinandu lawan Nabi. Jangan hendak pada dahulu lawan Nabi apalagi lawan Allah Ta'ala. Janjangnya kada pas. Janjangnya kada pas, perjalanannya kada bujur. Ikam tuh kada seberapa patuh lagi. Ikam nih berataan nang kita nih lah hidup di kabupaten Tapin rantau ya kala. Kepala daerah kita bupati kala. Nah termasuk kita nanti sini nah bupati kepala daerahnya. Anaknya anak buah bupati kita nih bawahan bupati. Kawalah kita langsung aja masuk mengunyur ke rumah bupati. Lalu tangkap orang, oh ada aja bupati ini atasanku juga. Kada bisa, ada aturan. Lapor dahulu ke penjaga. Nah, penjaga ini karena melaporkan bapak ada si anu nah datang si anu ngarannya orang anu tujuannya ini. Ayo saya datang masuk senyar. Dikenalkan dulu, dipadahkan dulu di ID. Bila sudah itu hanyar ada nama antarakan dulu. Mun masuk seorang patuh benar kada apa kenal benar kada apa kada dekat benar kada hubungan langsung mau nyor kada bisa. Kada segampang itu. Rasulullah kada serendah martabat Rasulullah. Rasulullah makam beliau tinggi, keistimewaan beliau hebat, kemuliaan beliau di atas jauh daripada kita. Kada sembarang orang hendak langsung kepada Rasulullah kecuali ada jenjang-jenjang nang jelas dahulu. Ada bisa kita. Jadi jangan sombong hidup jangan. Kalau mbak sudah mengaji tamat sekolah kok asa hebat itu jangan sombong ngerti. Carilah guru nang memang guru itu jadi orang nang selalu di hadapan kita, orang nang selalu di mata kita. Makanya jago rusak kompol dah, jago rusak kompol. Nah, Ujasidin dulu. Orang Tajisidin kada bisa bermimpi Rasulullah itu di antara penyebabnya katulahan lawan gurunya. Orang tuh baguru tapi salah adab. Orang tuh baguru tapi salah caranya. Adabnya lawan gurunya kada bisa tersambung lawan Rasulullah. Apalagi orang yang kada bisa guru sama sekali. Kecuali memang ada diberi Allah khususiat misalnya itu bisa aja pang. Cuma jalur rangka itu ngalih. Kecuali rangka itu ada. Nah, jadi itulah aturan-aturannya telah yang pernah kita belajar atau itu. Ada dulu aturannya kada nang nafsu memimpin hidup tuh kada. Ini kada nang memimpin hidup tuh nafsu nang menapina rami kada tuh kada. Jadi kada di istilah guru, maka dalam ilmu tasawuf itu tadi bacaannya sudah. Bila hidup kita nang memimpin nafsu, nang mengatur nafsu, nang menjaga nafsu, nang diasi nafsu, nang dituruti nafsu, tunggu celakanya, tunggu binasanya, tunggu hancurnya. Kenapa? Karena sudah setan memimpin hidupnya.
Jangan diintingakan hidup itu bebas daripada guru. Jangan diintingakan hidup itu bebas daripada guru. Berapa banyak orang nang babaya belajar tapi jadi aulia. Kenapa? Karena hebatnya hubungannya dengan gurunya. Berapa banyak orang nang sudah makamnya tinggi, sudah ibadahnya hebat, ilmunya harat, ibadahnya hebat, tapi kada bisa naik. Kenapa? Karena gurunya kada ada nang membawakan. Berapa banyak orang nang babaya belajar, berapa banyak orang nang ibadahnya sedikit, ilmunya sedikit, tapi kedudukannya tinggi di sisi Allah. Kenapa? Karena dapat ridhonya, dapat ridhonya, dapat kasih sayangnya daripada seorang gurunya. Nang gurunya tadi disayangi oleh gurunya, gurunya disayangi gurunya, gurunya disayangi oleh Rasulullah. Rasulullah disayangi Allah. Ya kayak Pak. Rasulullah tuh sayang lawan Allah. Allah sayang lawan Rasulullah, Allah sayang lawan Rasulullah, Rasulullah sayang lawan gurunya, gurunya sayang lawan inya. Ayo kayak Pak, orang yang disayang itu apa aja diistimewakan daripada yang lain. Berbagi duit kah? Nah, yang lain 5.000 aja, disayangi bisa 10.000. Jadi kalau hidup kita tuh sudah ada pandangan lebih, kita tuh misalnya bisi guru kita tuh menyayangi daripada yang lain, wah itu satu keistimewaan yang besar. Berarti kita akan mendapatkan nadrahnya, pandangannya dari Rasulullah yang spesial. Maka bila sudah Rasulullah memandang dengan kasih sayangnya, maka Allah dengan ridhonya kepada kita. Makanya teh berapa banyak orang nang ilmunya sedikit, ibadahnya sedikit, tapi kedudukannya di sisi Allah hebat. Karamatnya mengalahkan orang-orang nang tuha-tuha. Karamatnya mengalahkan orang nang ilmu dan ibadahnya harat. Kenapa? Karena ridho Allah, rahmat Allah luar biasa didapatnya. Kenapa? Karena Rasulullah cinta. Kenapa pula? Karena gurunya sayang, gurunya nang dicintai Rasulullah sayang kepada orang lain. Naik kedudukan. Berapa banyak orang yang mendapatkan nilai ibadat yang hebat, ibadahnya yang hebat, ilmunya yang harat, tapi kada bisa seorang guru celaka. Ada kalau kisah di zaman Nabi Musa dapat ismul a'zam daripada saking hebatnya ibadatnya, daripada saking hebatnya ilmunya, daripada saking hebatnya ilmunya dan ibadatnya, tapi kada bisa guru nang membimbing hidupnya. Nah pada Nabi Musa disebutkan celaka. Nah pada seorang nang celaka. Itu itu isyarat pelajaran daripada hebat sebab ilmunya biasa, sebab ilmunya dan sebab ibadatnya kadada gurunya. Itu kadada gurunya nang bujur-bujur mendampinginya. Dari jurumusnya kayak itu. Lajurannya Ismul A'zam sudah dapat. Kam Ismul A'zam itu apa nang dipinta kabul. Ismul A'zam itu jaka kayak kita tuh lah. Kam jar bila parlo kiau aja ngaran kok kiau aja kok. Nah, itu orang itu Ismul A'zam. Allah Ta'ala memberikan namanya nang khusus bagi orang nang dicintainya itu sudah. Bagi orang nang sudah mendekatkan diri kepadanya lalu diberikannya namanya nang khusus apabila berdoa dimustajabkan Allah. Tapi kaduakan orang nang lebih disayangi Allah Ta'ala, nah pada kalah seorang. Nabi Musa lebih disayangi, Nabi Musa lebih dicintai. Allah seorang. Cobanya jangannya bisi guru, Budaan bininya tadi, jangan ya gurunya. Ini menyesatakan. Kayak Rasulullah tak Isra Mi'raj, dunia bagiau, jin ifrit bagiau, taros jar Jibril, jangan ditoleh nih. Nah itu cara orang bisi guru kayak itu. Untungnya orang bisi guru. Celakanya orang bisi guru, kada bisi guru, sakadar mengandalkan ilmu dan ibadat saja. Ya tadi, nang mendoakan Nabi Musa tadi. Dapat bininya membujuk, ya kada bisi guru, tak asih ya. Cuma orang nang bisi guru nang kayak itu, gurunya tahu pertama, gurunya nang bujur-bujur, lah, gurunya nang bujur-bujur. Bersambung sampai kepada Rasulullah. Sirin berguru kepada guru Sirin ini, guru Sirin kepada guru sampai kepada Rasulullah. Sebuteng. Dan kedua memang kenyataan daripada sunnah, daripada akhlak Rasulullah nampak. Kenyataan daripada sunnah perjuangan dan cara Rasulullah nampak lawan sikit. Itu pulang, itu tandanya atau cirinya. Kenyataan
kenyataan perjuangan dan akhlak dan sunnah Rasulullah nampak lawan sidin. Kemudian hubungannya memang tersambung lawan Rasulullah. Itu nang kawan dipegang. Jadi kami tihe. Bila orang tuh kada bisi nang kada bisi idolanya, kada bisi gurunya nang dikintainya, nang diikutinya, nang diasinya, nang digiringnya, nang diturutinya arahan sidin itu. Ya tiha. Kada mau awet kebaikannya ke apanya. Pasti ada godaannya. Nya kada ada menjaga. Kembanih to rajin nakala banih to nang tumbuh di pahumaan, tapi kadi dirawat jarang tak katami. Tanaman to nang kada dirawat jarang tamakani hasilnya. Jarang tamakani hasilnya. Tak ada hulu tikus lah mahantop. Tak ada hulu binatang nang lain mahantopnya. Tapi kalau orang dijaga, dirawat, hasilnya nampak. Hasilnya bagus. Itu juga manusia. Manusia kalau sudah ada dan memperhatikan, manusia kalau sudah ada dan menjaga dan memperhatikan, maka orang ini akan terus kepada jalan kebenaran dan keselamatan. Tapi kalau sudah kada ada yang menjaga dan memperhatikan, jangan merasa bebas, jangan merasa bangga, jangan nyaman tertawa. Jurang kejahatan, jurangnya kecelakaan seorang ada di hadapan. Selama nang menyetir kita kada ada, selama nang kada ada nang memberikan pengarahan nasihat kepada kita kada ada, maka jurang kehancuran ada di hadapan kita. Jangan mimong asa bebas itu jangan. Kebebasan ada akhirnya dengan penderitaan adalah seorang nang hidupnya tanpa ada guru kecuali nafsu sendiri nang jadi gurunya. Jadi kan baiknya manakib saya aja kada nang kosong daripada guru kurang tuh pasti ada gurunya. Nah, kemudian guru nang tadi kayak itu tandanya kayak itu cirinya kayak itu. Orangnya itu soalnya ada guru sini sampai pada Rasulullah. Dan orangnya disayangi gurunya pulang. Kada nama ngaku-ngaku aja tuh ada. Dasar memang baik hubungannya. Sidin ini baguru kepada guru ini nang dilihat dasar baik hubungan sinan guru, sayang guru, perhatian guru. Nah, ini nang menarik guru. Dan sidin pulang dasar bujur-bujur menjalankan apa nang jar guru. Sidinnya bujur-bujur menjalankan apa nang jar guru, dan gurunya dasar memang sayang lawan sidinnya. Itu nang bisa. Karena orang kan bisa perhatikan, mau kada sayang, mau mengaku murid itu banyak mau mengaku murid banyak, tapi guru mengakui murid itu ada tanda. Nang mengaku aku murid anu, aku pengikut aku, itu pengikut aku murid anu itu banyak, tapi nang gurunya nang mengakui sebagai muridnya, nang dijaganya, nang perhatiakannya itu kada banyak. Itu kada. Dan wajib atas laki-laki meninggali terpakaian tadilah. Dan wajib meninggali baik segala pakaian yang berjahit lagi meribut. Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Mudah-mudahan Allah selalu memberikan kebaikan kepada kita zahir dan batin. Selalu menjauhkan segala kemaksiatan zahir dan batin. Selalu mengabulkan hajat kita urusan dunia dan akhirat. Alatil ya ila hadratin nabiyil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim hamalat bi azkal anbiya hamalat bi azkal
وتب علينا توبة نقصد كل واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان واقر الذين فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى رسولنا الله بكل سوء صلى وسلم ربي عليه عند الحمد وآله وصحبه عداد الصوم الحمد لله في البدء والتناهي ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فكنا وبقي لنا وقرامة لنا في ديننا وذكر ربي وفقنا وفق لما ترتضي قولا ربي على الكرم وارزق الكل حلالا دائما نعظم بخير ونفر كل شر ربنا اصل لنا كل شر وذاكر بنظامك العيون واقض عنا ربنا كل ديون قبل ان تاتينا رسل واغفر واستر انت اكرم من ستر وصلاه الله المصطفى بكتاب من اسمه وعلى آل الكرام الشرفاء وعلى صحبه وصحبه القرآن اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسائر ولا تولنا غير سواك وتجعلنا من خلق حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. تقبل يا كريم.